Meri tabi basa nuju ngagai kita semua enggau salam hujung minggu. Begulai aku Mara Suji kena ke berita pukul 11 pagi 5 Disember kita terus ngagai isi berita. Persa klinikal fasa 3 vaksin COVID-19 hari China dekat dipejalai ke bak 8 hospital di baruh patau Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM. Hospital Besar Sarawak HUS antara 8 buah hospital berjalan ke persa klinikalnya. Perkaranya dipada ke Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah. Koya Madah palan persa klinikalnya nyeng kaum Hospital Ampang Kuala Lumpur, Hospital Besar Sarawak HUS, Hospital Sungai Buloh Selangor, Hospital Pulau Pinang, Hospital Seberang Jaya Pulau Pinang, Hospital Taiping Perak, Hospital Sultanah Bahiyah Kedah, ngau Hospital Raja Permaisuri Bainun Perak. Informed that 12 vaccines have been in the third phase 3 clinical trials, 12. Our negotiation and we have contacted 10 companies looking into the clinical trial. But so far we have not received any phase 3 clinical trial reports. But the Ministry of Health will embark on a phase 3 clinical trial that is using the inactivated virus vaccine that is developed by the Institute of Medical Biology, Chinese Academy of Medical Sciences in Beijing. Terangnya sidak dekat medak sekali ke vaksin yang ngasi hari sukut pengelikun ngau pengasi ngagai rakyat menua bukai yang kaum Malaysia. Berbangunnya ia madagi, sidang ngarap ke 10 Disember tu Komiti Pansiak ngau Etika Perubat MREC dekat mansia undang-undang ngau Etika Pansiak. Enti semak di kemendarka sidak boleh berengkah berjalan ke persanya pada ujung bulan tu tau ke tahun baru. Kelimparinya ia madah ke pansiaknya mai tuju dekat mansiak lebih silik sentang pengelikun ngau pengasi vaksinnya. Dia tu pansiaknya diregister ngau register Pansiak Perubat Nasional NMRR ngau dekat dipejalai ke Pansiak Palan PI hari KKM ngau bantu Organisasi Pansiak Klinikal CRO setempat. Tambah ya, data persa klinikal fasa 1 ngau 2 di China mandang ke sentang vaksinnya selamat ngau mantai ke hasil antibody ke mana lalu cukup ngelawan virusnya. Ko yang ada lagi dia tu bagian regulatory farmasi menua NPRA benung mendak profil pengelikun vaksin sebedau merik lesen import nguji klinikal CTIL ke diguna mai masuk produk farmaseutical ungkup persa klinikal. Yang masuk ke jakunya bawa media tentang COVID-19 maya hari 5. Ulah integriti mesti disarap dalam penghidup ninting hari Raban Nembiak. Lebih lagi maya umur agi biak. Tu ketiga Raban Nembiak aset ke cukup berguna nentu ke pemansang menua dudi hari. Menteri di Opis Kepala Menteri Integriti ngau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip madah ke City Program dekat diatur Unit Integriti ngau Ombudsman Negeri Sarawak Union berkawal ngau perkaranya. Program merintis kepimpinan berintegriti City Program ke Betampung ngau program melentur buluh biarlah dari rebungnya ke udah diatur berengkah bulan tu. Programnya ngau Raban Nembiak berumur 21 tahun ke baruh. Terang ia program ke ngangkat ke ramai jako integriti budaya kitanya dekat diatur dengan rekod secara dalam tali arus. Tuk sepengudah belamati ke situasi pandemik COVID-19 ke diatur benuang di tapi serata menua. Antara pekit ke bisik diatur ianya bakal nero, joh bercerita dari rumah, pidato ngau mantai ke pelandai. Berbangunnya rekod video oleh dianjung ngagai lumur 019 499 3659 atau ke email unionjkmprogram@gmail.com. Hari bulan kepenudi nyerta pekit tu ianya kena 8 Januari 2021 atau ke sebedau pukul 12.30 malam. Bak pengerembai kesama yang madah ke sentang Perintah Sarawak dengan opis menterinya nerima anugerah Malaysian Anti-Corruption Champion bak tahun 2019. Ditangkan ke penyulut Unimas menang Excellence and Innovation in the Arts bak Times Higher Education THE Awards Asia 2020. Siti komiti dekat ditumbuh ke dikena mutar ke isu engau pema ke ditapi pengeksport Sarawak ke upias dagang engau dagang temuai Sarawak Singapura status. Kuk Sapik Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Haliasan, madah Perintah Negeri dekat bekerja sama engau upias menteri, agensi serta komuniti dagang ke Bekawal. Ungkup rekod status sudah dilancar ke bak bulan Ogos tahun nyin kemarin. Lalu ofisnya mujur berdaja ke produk Sarawak ke Singapura. Baka kemiding, ikan patin, mi Sarawak enggau ke bukai. Berindik ari pemujur STATOS, Perintah Sarawak benung bebendar deka numbuhka opis ke sama ba Brunei Darussalam enggau Pontianak, Indonesia. Nya sebengkah ari chara bedajaka Sarawak nyadi destinasyen meranak puku, pedagang enggau dagang temuai. Awang Tengah maya Hari Lima udah diberi licha ari opis STATOS nengah aum video. Aum nya diatur dikena berandauka sentang tunga kuing STATOS lebih maju dudi hari. Kitai betemu baru. Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN udah nyapai 75% tauka RM1.1 bilion penyampau deposit ari target RM1.5 bilion ungkup taun 2020 naka bulan Oktober taun tu. Ko Ketua Eksekutif PTPTN Ahmad Dasuki Abdul Majid madah, penyampau semua 4.75 juta akaun Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPN udah dibuka enggau penyampau deposit RM7.02 bilion nyentuk ke 31 Oktober ke udah. Ia nerang ke perkara nya lebuh berjaku ba pengawa bertukar Memorandum Pemerhati MOU antara SSPN enggau pengeluar perengka sekula Cap Mai Sutra Sendirian Berhad ke diatur secara dalam tali arus. MOU nya ngemataka kempen canggihlah simpan di SSPN meri mensia mayuh ke muka akaun tauka nambah ke deposit di SSPN dalam tempoh kempen berengkah 1 Disember nyentuk 31 Disember tu bisi peluang nerima pemberi ari SSPN. Wang Turu Pengereja Pengawa KWSP deka beratika baru tetiap peminta ungkup i-Sinar ba baruh kategori kedua. Perkara nya dipadahka Ketua Pemesai Eksekutif KWSP Tengku Ali Zakri Raja Muhammad Alias. Ia madah ke KWSP nemu tetiap iku orang bisi kes kediri empu ngau nadai bisi cara mutar ke perkara nya. Ia madah lagi pemayar ke terkeruga ari sukut belanja sekali ke mit tau ke besai, tang nak boleh minta i-Sinar ba baruh kategori keterubah, boleh minta ba baruh kategori kedua. Berbangunnya terangnya KWSP deka berati ke silik tetiap peminta ngambil ke nadai sikut tinggal ari bantuknya. Maya 2 Disember, KWSP madah ke sentang pemayar ke patut ngadu ke peminta i-Sinar dibagi ngagai dua kategori. Kategori satu pemayar ke nak mayar KWSP habis nadai 2 bulan, maya ngadu ke peminta tau ke agi gawak, tang dikurang ke batang gaji 30% ngau ke atas pengudah Mac 2020. Ungkup kategori kedua, KWSP madah ke nya ungkup pemayar ke agi gawak, tang dikurang ke penataya nya 30% ke atas, nyengkaum dikurang ke gaji ngau elawin, tau ke diputung nuntut kerja lebih ari timpuh pengudah Mac 2020. Lalu perkara ke dikurang ke nya semina ulih ditemu nengah dokumen ke diberi. Semua menua mesti bergempung nulak penerang salah berkawal enggau vaksin COVID-19. Tu nyengkaum propaganda anti-vaccination. Lebuh dunia benung nyedia ke perambu vaccination nasional. Tebal lagi deka ngemunas ke pengerekai pandemiknya. Menteri Luar Datuk Seri Hishammuddin Tun Hussein madah ke lebuh COVID-19 agi nyadi munsuh dunia, penerang ke salah tau nyadi sebengkah ari penanggul besar. Penanggulnya ulih ngeruga pemansang ke udah dijapai. Berita penyulut ngemansa ke vaksin ba serata dunia, ulih ngujung ke penerang salah berkaul dengan vaccination, ubah ba DNA serta akaun pelesu ngerekai. Terang ya, pemerhati hati komuniti sentang guna vaccination cukup berguna dikena nagang rakyat ba situasyen ke irau ati lalu tau ngujung ke sidak pambar lebuh fasa ngelancar ke nya. Ia nyemetak madahka Malaysia tetap negap ke penemu sentang lebuh vaksin COVID-19 dikemansang ke mestinya mudah diakses, mudah diterima ngau ulih diempu semua. Beritanya tadi ngujung ke Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Teruska pengerindu kita. Mendak berita hari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih ngau salam ujung minggu.